Assalamualaikum teman-teman, balik lagi sama aku Anwartul. Teman-teman, nah di videoku kali ini aku ingin berbagi cerita atau berbagi cara atau berbagi ilmu. Siapa tahu jodoh sama kalian, siapa tahu ada manfaatnya. Silahkan dicoba ya. Jadi ceritanya ini majikan aku tuh sudah 2 minggu nginep di Thailand. Tadi dia itu pulang teman-teman, membawa daun seledri sama daun bawang. Nah teman-teman, di balik daun seledri sama daun bawang ini ada manfaatnya yang sangat luar biasa. Kalian boleh mencobanya kalau kalian lagi batuk. Jadi majikan aku itu 2 minggu nggak pulang karena nginep di Thailand. Dia itu batuk teman-teman, jadi dia itu nginep di Thailand kayak gitu. Karena dia itu takut nularin yang lain, jadi dia itu mengungsi atau nginep di Thailand. Nah kayak gue ya. Terus di videoku kali ini aku ingin berbagi nih ya, ilmu yang sangat baru pertama kali aku dengar gitu ya, tapi ada manfaatnya gitu ya. Jadi majikan aku selama batuk itu sudah periksa 4 kali ke dokter teman-teman, 4 kali ke dokter periksa, tapi masih tetap kalau malam itu batuk kayak gitu ya. Nah terus majikan aku pulang bawa seledri ini mau dipraktekin atau mau dikasih lihat sama aku, sama keluarga nenek kakek kayak gitu, macam keluarga di sini kayak gitu ya. Jadi si nenek itu lagi agak sedikit batuk. Nah jadi majikan aku ini, si kakek ini pulang bawa seledri mau berbagi ilmu mengatasi batuk dengan bahan alami. Siapa tahu jodoh buat kalian juga. Jadi ikutin terus videoku teman-teman ya, supaya semakin berkembang dan semangat. Pertama aku dengar kayak gitu ya, pertama aku tahu bahwa seledri ini itu bisa buat ngatasin batuk. Jadi aku tuh kayak agak penasaran ya. Selama 2 minggu majikan aku nginep, ternyata majikan aku tuh lagi batuk dan bertapa di Thailand. Nah selama 2 minggu itu majikan aku rutin minum ini teman-teman. Jadi dia itu bilangnya itu minumnya seminggu itu 4 kali dia minum ya. Pokoknya ya kalau setiap hari minum gak apa-apa, tapi dia itu lagi mungkin ya sibuk atau malas, apa nggak tahu kenapa dia itu kayak gitu. Jadi 1 minggu itu 4 kali. Jadi nanti ikutin terus videoku bagaimana caranya bikin minuman buat mengatasi batuk dengan bahan ini. Ikutin terus videoku teman-teman ya. Semoga videoku bermanfaat buat kalian yang lagi batuk. Boleh dicoba, boleh enggak. Aku nanti kalau pulang, kalau ada yang batuk pasti aku mau coba, karena ini bahan simple yang mudah dicari ya. Ikutin terus. Nah ini dia teman-teman, di sini saya sudah siapin seledrinya ya. Jadi kemarin itu kan ada banyak lah ya. Jadi makanya itu seledrinya itu harus banyak teman-teman. Nah di sini sudah ada seledri, ada daun bawang sudah dicuci, ada jahe 5 iris ya. Nah, 1 2 3 4 5, dan ada gula tebu teman-teman. Kalau nggak punya gula tebu, kalian boleh pakai gula Jawa atau gula aren. Nah makanya segini aja teman-teman, segini juga sudah cukup. Saya menggunakan 2 gelas air ya teman-teman. Tunggu sampai mendidih. Bila airnya sudah mendidih, masukkan jahe, gula, terus ini daun bawangnya itu dikeros dan diambil bawahnya saja, dan masukkan daun seledrinya. Daun seledrinya jangan lupa ya diremes atau dipotong jadi 2, diginikan, dimasukkan atau dicemplungin
ke dalam, airnya sudah mendidih. Terus ditunyuk-tunyuk ben kemelem atau biar tenggelam ke dalam airnya. Nah, kayak gitu teman-teman. Terus kita tutup. Setelah itu kecil, kalau sudah mendidih ya tunggu dia mendidih. Tunggu dia mendidih. Nah, kalau sudah mendidih gede, terus rebus selama 5 menit dan menggunakan api kecil. Nah, kalau sudah 5 menit, kalian tuang ke mangkok. Warnanya jadi kuning. Selamat mencoba. Selamat mencoba teman-teman. Semoga video aku menghibur kalian dan bermanfaat buat kalian, buat yang lagi batuk terus susah tidur teman-teman. Nah, ini ramuan dari Tailok. Ini majikan aku yang ngajarin aku teman-teman. Ini ampuh banget, soalnya majikan aku batuk langsung sembuh teman-teman minum ini. Tapi batuknya itu nggak reda-reda dan nggak sembuh-sembuh. Terus majikan aku itu minum ini. Nah, 3 kali minum terus tidak batuk teman-teman. Jadi aku udah pernah nyoba minum ini di tenggorokan, itu rasanya itu anget banget teman-teman. Selamat mencoba, sampai jumpa di video selanjutnya. Semoga videoku bermanfaat. Ini majikan mau minum teman-teman.